ame muziwe zimenezo kunena kuti you are for the people. Trumpet, yeah. Guys, welcome. Basi tu pamene baba ndithu ku blanta yaso ndithu nangonso kuli mademo amene anachitikanso kuli Lilongwe amavenda ndiye anyway awa tili ndi Appeal International naonso amene akuikiranso ndamangaso kuti ayi mademo aliyese venda tiyeni pansewu ndithu zinthu zimene zizi mavoto amene wakupanda kwakonza samakonza. Anangasi amona ngati kuti sitimamva kwawa amona ngati kuti mmene anayankhulira mucha kuti venda samafana zambiri. The likes, it's time to communicate, you understand? Ozanlan, it's time for our communication. We are communicating. Bwelanivan no, we are communicating. Hi, Nabanda Wamana. You don't disappoint my love. Iwe mwana iwe, you are so blessed. Nabanda Wamana. Mwana iwe, you are so blessed. Mwana iwe, you are very, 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 very blessed. You must know that. God bless you. You and your 4 generations. You don't disappoint. And God bless everyone. Press the loves and the likes. This is the message to every Malawian who is going Kunseu. A message to every Malawian who is coming from army defense force and hamena kutumidwa kubwera sopansewu, including the police department. I see you rejoice, my beautiful Lijo. Press the loves and the likes. Be here. I am to sending hugs to you, to you, Pido. Great inspirations to many. Oh, that's nice of you. Thank you. Thank you. Topu yokonkolati. Oh, kajaketiga. Thank you. This was a gift from my husband to me. Tilindi matopo amene waofanana. Kuswitirana. Mesa inumachita ma national wear. If it is a national wear city chita. Yamunanga national wear yukasanga vale. Even at gunpoint. Zimezi jazo kandesa chita nawe. Kuma matopu wa masinika wa inditude. Apopo ndi amagwirizana nazo kwambi. Okay, so what am I saying? My message is straight. Ati bo matula tsitsa mitengo yakaunjika kuti they care about its people. Ndipo awa mavenda asasiebe akwenereka asise chakudya asise pena pali pose nzipatala tikufuna ikemo mankhwala. They have to fix even nzipatala. Mavenda apange understand kunena kuti pansewu asasiye kupita. You know, my message to, because I know una kuti lelo swali komweko komano, there's a information kameneka kunena kuti ku parliament aitana ame amene akufuna akayandikire kumene kuchako kuti akhale ngati akuteteza. Now my message is straight kwanzika wina aliyense amene ali pansewu. Inuyo, you are not doing this to harm anybody. No. You are doing this to help dziko. Muziko muli anthu ena oti onena kunena kuti alibe kuthekera kwina kulikonse kuti angakhale nako pansewu. So what happens? Ame aja mabwera mwa provoking. This is the message firstly to Malawi army. Nzipatala mmene makolo anu abale anu angapite ndi momwe mulibe mankhwala. Message tipereke ku Malawi army first, okay? Let's continue. Now the message goes to Malawi army. Amalawi amene mukuwapeza munsewu mukati muchite matama ndi mfuti zanu kuombera ulo kuphulisa matiye gasanu motamika masalale anu ndi ochepa makolo anu. Let us take this one as statusokoneze kai. This one we can put it aside.
as other people want me to not to wear that. Ati mwatandira kuti andama kwakwali imwe. Hey, now maujeni machani aame ndi apolisi amene muli munsewu because ma demonstrations wakupitirirabe. If you are telling me ena wakhala mapaledi, if you are telling me kunena kuti okay awaka unjika waona kuti unali una ntindi achina chimwendo banda mpaka na jacket kuti kwanthamanga jacket chimwendo zoti ngonenepa kunalibe ife taona kuthamanga ndithu kuti tinakabe kuti kodi nduna amathamanga so achimwendo will make us laugh 24/7/365. We are one family. Now what am I saying? Understand this with sober mind. Ndi apolisi mukakwira mfuti zanu zokani matiye gasanuwo osama polisa mongotamirira musatamike kupulisa mudziwe kunena kuti inuyo apolisi ndalama zanu ni mapinati zimezo ndeti madziwiratu mukumene kujako chimene chimakhalira kuti njantendere zimene ndi apolisi amadikira ndikamwalira ndizagulidwa bokosi my funeral will be covered ineyo ananga bola ndikakhala mboma zinthu zina zake zijezonena kunoti timachita kuti komanso zinthu izi zimene zosayeneleka kuti ndemverani bwinobwino mukaona mizika ikubwera muchani munsewu mfuti zanu zomwe zigwire bwinobwino because inuyo amayi anu zipatala zake zopita zomwe simulibe mankhwala. Bagi la chimanga limene likunenedwalo ndi 125,000 sikuti ifo chona tinu mwaomba mfuti olo mukupulisa tie gas ndiye kuti amayi anakagula bagi 2 kwacha kulibe. So mukaona anthu munsewu muja amalawa anzanu ingogwirani mfuti wanteteza akankheni basi ngoti ukumusapite chabwino musayandikire uko inu mizika mukapita ku buku la Ezaya Ezaya kuli mawu amene amanena kuna kuti is it Ezaya what amene mawerenga Bible remind me your prophetess is trying to forget amanena kuti pangani phokoso chinoizi mukaona kunena kuti akubwera mwamatama inuyo surrender do like this put your hands up koma pakamwa panu papange phokoso lijamma ninene uli mapanga phokoso manja anuwo mwaonesa surrender kuti iwe wa nditalikire mukupita kumene kuli yeko ine ndilibe mfuti watenga mfuti ndiwe I surrender nditalikire chipatala chimene chitapita amayi ako nchomwe chikulibe mankhwala ako nawe usapangidwa demand kuti ukagule nditalikire sindikupanga hamwene bale nditalikire ndine concerned citizen nditalikire mawanu take them out with your voice let it blow like a trumpet yeah? Let it your voice let it be like that of a what? Yeah, trumpet. Yes, let it be like that of a trumpet. Osa bisa kunkati mau olokuti mubwerere olokuti mubwerere. So what am I saying? Palibe zonena kuti asisira anthu amakaunjika oka zimene zozo nzika wina aliyese sakuvomereza kunsewu kukhala kukupitidwabe ndi abale athu amene aja amachita kupangidwa kuti akhale azipani out of iwaja because they allow that stupidity to sink in them. The truth is police they are not supposed to be of any party. Police they are supposed to be of the citizens. Who are those citizens? We are the president who is not above the law to a less privileged Malawian. You hear me? What am I saying? Exactly what you are hearing here. Inuyo muziwe zimenezo kunena kuti you are for the people. Trumpet, yes, Christina, you said it well. You are for the people. Kuyambira the president. Mukamati, it is an order from above. No senu manena zimezi ndinu zisele kwete za antu. Because it is only God that is above. Last time I checked, nobody from the president is above the law. You understand me? Let it sink in you. Because if you are Malawi, ndi amene tinapanga zonsezi vice versa. Ndi kuwapa santu amene wawa udindo umati. It is an order from above. Order from above, we are talking about Chakwera. Many Malawians, we employed him to be in the government to serve Malawians. We are crazy people.
Let's do zinthuzi momvesesa with sober mind. Kutanthauza inuyo mizika when you are going kujani when you are going to when you are going kunsewu musamuope wa ame wina aliyense fo wanyamula mfuti imisani manja mwamba ndikumuuza ndiphokoso lanu kuti iwe ndipatuke amayi ako amapita chipatala chomwe chimene when they go there they will be ordered kunena kuti they will be ordered to buy what? Go to the pharmacy and buy medicine. Pharmacy yoyanda dokotala amene anasegula pokuba mankhwala mzipatala. Simamvera. Pharmacy imene atauzidwe go and buy the medicine from the pharmacy. And the pharmacy imene yoyandani dokotala amene sanafufusidwe from that hospital ndukasegula pharmacy yake. Alindira isesi we don't know. Chifukwa as we are talking katangala dauno nga dziko la Malawi. And pali pose palibepo chani mumapita kuti kodi mupika kapena. Oh no I'm not cooking. Ndemvelani iniyo mzingo ndikangobwerera iniyo mzingo zoti ndabwera basi. Do not worry about anything. Mzingo zoti ndafika basi. Now you see anthu amene muli midzika osamuopa wa ame. We are not supposed to be scared of our army. I have been talking about this from the time Anyamata akupita ku Israel. When a certain Nigerian was saying, don't go to the police station, go to the filling station, don't go to the police station. I was saying, Kunena Kuti, the only place that Nzika is supposed to be protected is the police station. Now, if this person is saying, Musapita ku police station, filling station, you are not protected. And they are following my instructions. Kumapita ku filling station. You understand? Now, what are we saying? Mukapita pansewu musaope kumeneko tipa because maganizo anu ndoyipa. Nobody is supposed to kupa muntu okupa uja ndi amene akuyeneka kuna kuti achite manyazi chifukwa ndi chimakhala chisiru. When you start thinking of kuna kuti ineyo uyu ndingoganiza zoti ndingomupha, no, you are a loser, a stupid and useless, an idiot. Komaso umakhala kuna kuti iweyo wafa. Because wamupa muntu, you are a loser, you quit because you can't compete with that person anymore. If it comes to, let's say, politics, you are competing. You can't compete anymore. You are a loser. Even if you are breathing and you are operating like you are under power, you are also dead. And that person is better than you. You are living life. Because at the end of the day, whether you like it or not, uzafabe. Yetu angoni munamva anaimba nyimbo ya Matijani. Opanzake naiswaza faso. Nyimbo imene ndiyoona. Upenzako lero kumeweso satani. Uzafa. Now what are we saying? Antu amene mukudziwa kunena kuti muli kunsewu imisani manja mwamba mukaona mekuta kupanga matama ndipo kwezani mawu anu akhale ndithu ngati trumpet imene izauza kuna kuti talikirani inu ame ndalama zanu inuyo mmadya mapinati. Ndalama zanu sizaka anthuyi. You understand? Ndalama zanu sizaka anthu. Talikirani ndithu talikirani. What is this? Mwaona? That's that. Osaopa wina aliyense, pitani kunsewu, dziko la Malawi ndila wina aliyense, mupange understand zimenezo. Mukhale ntsiku lopambana. Bye.